Atchiani salko gisik ra·e maniani ong·a. Ua saksa namgipa skigipa aro lekka seragipaba ong·achim. Ua 5 September 1898 bilsio atchiaha. Skanggipa jinmani palo anga mande ra·na, krabegipa skigipa sakantina nama skianiko on·na sika. Happy Teachers' Day. Uandake skigiparangara an·chingni ma·gipa pagipa gita chacha ong·a. Uamang an·chingna bida budini namako agan skie on·tumgiparang ong·a. Uasan ong·aija, skigipa an·chingna sakprakna seng·aniko aro u·ianikoba skie on·a. Uandake anga student-rangni palo uamangko mitelna gita kusi ong·a. Aro ia program-ona uamangko rimchaksoa. Happy Teachers' Day, mitela. Dingtangmancha donapane rimchaksoani kattako agangipa an·chingni nogipako mitela. Indake somaini bako bini mitelan baksana ka·rimgipa teachers-rangkoba mitela. Aro skulni authority-rangko jean president aro dingtangmancha an·chingni a·songni aro skul aro Rongagal songni sordar ia somaini bako an·ching baksa ong·enga. Uamangkoba ia program-ona rimchaksoa aro mitela. Dingtangmancha uamangni jangdike on·anio Isol uamangko bilake jakkalangchina. Da·o an·ching welcome song-ko student-rang ring·angen. Welcome song. Hai, uni. Ayo. Mitela an·chingni student-rangko, dingtangmancha namgipa ring·anirangchi uamangni parakanina. Da·o an·ching teacher-rangna joljol on·aniko dakangskagen. Student-rang teacher-rangna joljol on·aniko dakangskagen. Hai, re·baibojok. Hai, re·baiboha. Iachim dake re·baibojok. Hai. Teachers' Day-ni miksonganiko talatgen. Chinga UP-ni, skanggipa UP-ni headmaster, uni ja·mano Oneranini principal, joljol palataniko dakanggen. Skang batsranggipa, an·chingni mikkango dongenggipa Mangsang area-ni an·chingni laskar, Rongagal UP School-ni president, Rongagal songjinmani headman, unagreba Rongagal mondolini an·chingni pamong, Reverend Oniram English School-ni staff-rang aro Rongagal UP School-ni angni staff-skarang, iano tom·baenggipa pilak angni ma·gipa pagiparang, jonggipa nogiparang aro angni ka·sara chatro chatrirang. Ia sal 5 September an·ching bilsiantin manironga. Ia 5 September-ara an·chingni India a·songni dingtang dingtang skulrango an·chingo gitan apsan dake ia Teachers' Day-ko manienga. Ia Teachers' Day-ara, angni ma·siani gitade, ia Teachers' Day-ko manibani chang 45 ong·aha ine anga nikna man·gen. Ia Teachers' Day, Teachers' Day ine agana, indiba masterrangni sal ine agana, indiba masterrangni salde ong·ade ong·jachim, indiba ia salko masterrangni sal ine donaha. Maina ia salko 5 September-ko masterrangni sal ine donani miksongani ian saksa an·ching India a·songko sason ka·gipa, Vice President ong·gipa, India jakgitel ong·ani ja·mano Vice President ong·gipa S Radhakrishna uni atchiani sal ong·a. Ia Doctor Radhakrishnara biaba skangode teacher ka·ana, mo teacher ka·a ine agana, aro badiaba badiaba kitaprango seaniko nikna man·a. Uandake teacher ka·enba teacher-rangni pilak duk sukrangko nika, ma·sia. Uni gimin, uni atchiani salko India-o maniani sal dake dona miksonganiko tik ka·on Doctor Radhakrishna aganaha, angni atchiani salkode Teachers' Day ine donbo ine talataha. Uni gimin mo pilak an·ching ma·sia skigiparangara pilak duk sukrangko man·a. Maina Chinga mo dingtang dingtang school-rangni gimin, teacher-rangni gimin, dingtang dingtang idea-rang aro miksonganirangko ba bicharrangko nampatatna miksonganio donga. Uni gimin pilak teacher-rangni duk sukrangko nike, ia Dr. Radha Krishnara teacher-rangna ka·saani gimin uni atchiani salko Teachers' Day ine donaha. Uni atchiani salde baita 1888, mo 1888, India dakgital man·kuja, 5 September. Dr. Radha Krishnani atchigipa biapde Tamil Nadu ong·a, South India-o donga. Uni atchigipa biapara, atchigipa biap ba songpara Tiruttani ine minga. Ian Teachers' Day-ni ba Teachers' Day-ko maniani ong·a. Bandake mo dingtang dingtang agandakeparang donga. Da·o an·ching somairang kan·dikaha, da·springo mikkangrang wani gimin biaprangko joljol tarina man·jaha. Uni gimin chinga da·o ia somaio somairangko kan·dik kan·dik ra·aignok. Uni gimin ianona re·bagipa sakantiko mitele angni agananiko bon·atna namnika. Pilakkon mitela. Joljol, Oniramni principal, somaiko ra·anggen. Good morning. Nambegipa cholna, skanggipa tanggipa Isol Jehovako mitela. Aroba ia somaio gnigipa Mangsang Village Court-ni Laskar, aro gittamgipao ia Rongagalsongni headman, aro brigipao UP school-ni principal aro teachers, aroba bon·kame bongagipao angni staff-rang jean Oniram school-ni teacher-rang ong·achim. Uarangkoba anga ia somaio ia biapo ong·anina mitelan baksa anga uamangko rimchaksoa aroba angni namgipa sikaniko on·chenga. Aroba bon·kame angni ka·sagimin student-rangnaba angni namgipa sikaniko ba salamko on·na gita nangnikbea. Ia somaio anga Teachers' Day-ni gimin kan·dike aganchina gita angna cholko on·aha. Uni gimin ia somaio cholko on·gipa UP school-ni principal-koba anga mitelna gita nangnika. Aroba ia somaio uchin ia Teachers' Day-ni gimin kan·dike talatanikoba dakaha. Uni gimin ia somaio anga Teachers' Day-ni gimin anga bang·e aganjawaha. Indiba ia somaio Teachers' Day-ni gimin kan·dike aganenba anga ia somaio value of education ba education-ni, skia poraiani gamchatani gimin ia somaio anga kan·dike aganemina anga angni agananiko matchotatgen. Ia somaio je an·chingni UP-ni principal Teachers' Day-ni gimin kan·dike talatengachim. Ia salara skangode Teachers' Day ba skigiparangni sal ong·jachim. Indiba jean an·chingni a·songni saksa niksenggipa dilgipa Dr. S. Radhakrishnan, jean Vice Principal ong·a. Uni ja·man, Vice Principal ong·ani ja·mano, Dr. Rajendra Prasadni President ong·ani ja·mano ua gnigipa President ong·e India a·songna dangdike on·gipa saksa ong·a. Uani gimin an·ching kan·dike uni atchiaoni an·ching niatpile nigenchim ong·ode, da·sio an·chingni UP-ni principal-ni agangimin gita ua saksa Tamil Nadu-ni Tiruttani minggipa songo atchigipa ong·a. Aroba ia mandeara namen man·e cha·gipa nokdango atchigipa ong·ja. Indiba ian middle class-o atchigipa saksa ong·a. Chingmodan middle class ine agangenchim ong·ode, man·e cha·gipa nokdangba ong·ja, kangalgipaba ong·ja. Indiba uani kangal aro man·e cha·ani jangchi griko donggipa nokdang ong·a. Ia dakgipa nokdango ia Dr. S. Radhakrishnanara atchiaha. Aro ua uni education career-ko ua uni atchiram songtang Tiruttanion ua skie ra·aha. Aro uni ja·mano ua undergraduate studies-ko chingmodan bachelor degree-ko ua Vellore-o skie ra·aha. Uni ja·mano ua philosophy-ko Madras Christian College minggipao ge·sa university-o ua philosophy-ko ua skie ra·aha. Aro uni ja·mano uni bilsi 21 ong·ani somoio ua MA degree-koba matchotaha. Aro ia Radhakrishnanara namen tangka paisani gita neng·nikanirangko chagronggipa ong·a. Indiba uni uianio namen rich ong·gipa ong·a. Chong·motan ua uni uianio namen man·e cha·gipa ong·a. Indiba tangka paisani gita uni gamjinni gitade namen neng·nikaniko man·gipa mande ong·a. Indiba ia Radhakrishnara uni poraianirango ua namen an·tangko on·kange, jotking dake, kingko dong·e ua poraianiko ua watgaljaha. Aro uandaken ua uni poraianirango namgipa gadangrango chu·sokna gita man·aha. Aro uni ja·mano ua saksa skigipani kamkoba ka·a. Ua skigipani kamko ka·engon ua namen bi·sarangna simsakgipa saksa mande ong·a, ba skigipa ong·a. Aro ua bi·sarangna skigipa ong·an baksanaba, ua skigipa sikrangnaba namen ka·saa. Uani giminsa uni an·tangni atchiani salko teacher-rangni sal inemina, ua teacher-rangnan dedicate ba on·tangna gita nangnikaha. Aro uandaken uanoni tal ia Dr. S. Radhakrishnanni atchiani salko da·alona kingking Teachers' Day inemina mingbaenga. Aro ia Teachers' Day-ko Red Letter Day ineba agana ne. Red Letter Day ine agana. Student-rang gisik ra·bo, basakoba na·song badiaba interview-rango na·songko saobarang sing·naba gnang, ia Teachers' Day-ko Red Letter Day ineba agana ne. Ia dakgipa saksa Dr. S. Radhakrishnanara ong·a. Ia somoio anga ia Teachers' Day-ni gimin ian dipet aganna gita nangnikenga. Uni ja·mano anga ia somoio da·si agangimin gita anga value of education-ni gimin kan·dike na·simangna ba bi·sarangna anga aganna gita nangnikenga. An·ching mande ong·e a·gilsako atchiengon, an·chingna Sastro agana, bi·sa uiani grianiko ba gisik grianiko kachapa inemina agana. Aro an·chingara ian dakgipa a·gilsako atchiengon gisik grianiko kachapa inemina an·chingna agana. Aroba an·ching generally niatgenchim ong·ode, an·ching mamingkoba a·gilsako atchiengon, mamingkoba uiani gri a·gilsako atchia. Uni gimin an·chingara an·chingni uianiko bariatna gitade an·chingara education-ko nanga. Aroba an·chingni society-ko nambata gadangona tangdoatna gita ba ra·dona gitade ia education-ko an·chingna nangchongmota. Aroba ia education-ara an·chingni janggi tanganio namen gamchatgipa ong·a mo. Namen gamchatgipa ong·a. Ia somoio anga ia education-ni gimin Nelson Mandela-ni agangimin kattaoniko aganna gita nangnikenga. Nelson Mandela uni kattao indake agana, "Education is the most powerful weapon which you can use to change the world," inemina agana. Chong·motan ia education-ara namen bilaksranggipa silchidare gita ong·ana mo. Namen bilaksranggipa silchidare gita ong·a. An·ching silchidare ine agangenchim ong·ode, namen altuaen uina gita man·gen. An·ching silchidareko an·chingni kam ka·anirango jakkalna gita silchidarerangko jakkala. Aroba bobilrangko dakgrikna gita dingtang dingtang ia silchidarerangko jakkala. Indiba ia silchidarerangna batemangba ia education-ara most powerful ong·ana, ne? Most powerful ong·a, bilakbatsranggipa ia education-ara ong·a. Aroba saksa skigipa Aristotle minggipani agangimin kattaoni minggittamnikoba anga iano aganna gita ba janapna gita nangnikenga. "Education is an ornament in prosperity and refuge in adversity," inemina agana. Chong·motan education-ara an·chingni silroro a·songni ba jatni ba society-ni silroro namroroanio ganding gita ong·ana, ne. An·chingni society-o silroroanio ganding gita ong·a. An·ching mande sakanti, an·ching da·alo an·chingni ganenggipa ba·ra chola dongjagenchim ong·ode, an·ching namen nidikgipa manderangsan ong·genchim. Indiba an·chingko nitoatgipade, ia an·chingni ganding chindingrangan ong·a. Uni gimin an·chingni society-o aro an·chingni janggi tanganio an·chingni gadangko nitoatgipade ia education-an ong·a. Mo, education dongjagenchim ong·ode, an·ching matburingrang gitasan an·chingara ong·aigenchim. Aroba Aristotle indake aganangtaikoenga, a refuge in adversity. Ne, a refuge in adversity, chong·motan ia neng·nikani somairango an·chingni katechakram gita ong·ana mo. An·chingni katechakram gita ong·a. Ia education, an·ching ia education dongjaengon, an·ching bang·a neng·nikanirangko chagrongna gita nanga. An·ching ia nigenchimode dingtang dingtang obostarangchi, mandeskarangchi, an·ching sinjetanirangko man·a. Indiba ia education-ko man·on, an·chingara ia education baksa janggitangon, an·chingara ia dakgipa mandeskarangni chonnikaniko, chepaniko an·chingara man·ja mo. Ia education-ko man·on, an·chingara ia dakgipa chonnikarangoni, cheparangoni an·ching jokna gita man·a. An·chingko bobilrangchi an·ching neng·nikatanirangko man·a. Ia dakgipa obosta ong·ani somoioba, ia education-an an·chingni katechakram gita ong·ana mo. Aro uni kattao agantaiko, "Education is the best provision for old age," ine agana. An·chingni education-ara, an·chingni skie ra·aniara, an·chingni gudeani somoiona, ba bilsi re·angani somoiona, iara ge·sa niksamsogipa ge·sa kam gita ong·ana mo, provision ine agangenchim ong·ode, an·ching nokrangko rikgenchim ong·ode, uachi dingtang nokko extend ka·na gita ba bariatna gita miksonge dongipa uako an·ching provision ineba agana gita man·a. Apsan dake ia an·chingni mandeni janggi tanganio education-ara ia an·chingni budeani somoio, ba bilsi re·angani somoio, uachi namgipa janggi tanganiko tangna man·na gita, iara ge·sa provision gita ong·a, inemna ia Aristotle-ara agana. Aro ia apsan mandean iako agantaia, "The roots of education are bitter, but the fruit is sweet," ine agana mo. Chong·motan ia education-ni ja·pang ja·dilde namen ka·gipa mo, rakgipa gita ong·a. Indiba uni biteara namen chi·skagipa gita ong·ana mo. Namen chi·ana. An·ching education-ni ja·pang ja·dil namen ka·a ine aganengon, an·ching ia education-ko dakengmiting somoio an·ching education career-o bang·a neng·nikanirangko an·ching chagronga mo. Bang·a neng·nikanirangko chagronga. Indiba ia neng·nikanirangko chagronggenchim ong·oba, ia neng·nikaniko an·ching, neng·nikani nalsaona batangon an·chingara ia education-ni biteko man·on, an·chingara ia chi·aniko man·a. Chong·motan iani gamchataniko an·chingni janggi tanganio man·a. Uni gimin ia education an·chingni janggi tanganio namen gamchatgipa ong·a. Ia education-ko an·ching chadamemiting somoio, school-o poraimiting somoio, an·chingara iako ra·na gita man·a. Ia education-ko an·chingni tangka paisachi gamjinchi an·ching brena gita amja. Indiba ia somoiko jakkalemina an·chingara ia education-ko brena gita man·a, ne. Ia somoiko jakkaleming, an·tangtangni chasongko name dake jakkaleming, ia education-ko brena gita man·a. Uni gimin an·ching ia education-ko brenade, da·ode an·ching chadambe gita ong·miting somoion, an·chingara uako ra·na gita nangana, ne. Uako ra·na gita nanga. Ong·jaode an·ching neng·nikgipa gadango ba obostao janggi tangna gita nanggen. Uni gimin an·ching ia somoio an·chingni ia education-ko man·na gita an·chingara mikkangchi darigiparang ong·na. Aro an·chingni chadambe ong·engon, school-o skigipa ong·engon an·chingara aratgija, an·chingara iako an·chingara gisiko nange poraigiparang ong·na. Jedake an·chingni skigipa Dr. S. Radhakrishnan, ua chonbegipa songo atchie a·song, an·chingni India a·songna teng·begipa attampang aski gita ua ong·aha. Aro ua mandekon Indiani aski attampang ineba toa. Uni gimin ia Dr. S. Radhakrishnan chonbegipa Tamil Naduni Tiruttani minggipa songo atchie India a·song gimikna teng·sugipa gita ong·aha, teng·suaniko on·aha. Ia somoio an·ching chonbegipa Rongagalo atchigenchim ong·oba an·ching an·chingni India a·song gimikna teng·suaniko on·na gita man·na gita an·chingba an·chingni chadambe ong·engon an·ching gisik nange poraigiparang ong·na inemna ia somoio anga angni kan·dikgipa agananiko on·e anga ia somoio angni agananiko matchotatna gita nangnikbea. Sakantikon mitelbea.